especialista en ortodoncia, estética dental y oclusión. El bruxismo es una condición que se da en el apretamiento dental y o fricción de los mismos, y esto se hace de manera involuntaria. Últimamente es uno de los motivos de consulta más frecuentes en el sillón dental y se da por la ansiedad y el estrés que manejamos en el nuevo estilo de vida. Normalmente bruxamos todos, pero cuando hay un estadio de estrés excesivo, los dientes apretan, rechinan y producen desgastes dentales. Inicialmente no, los síntomas son cefaleas, que son dolores de cabeza, que se irradian desde la mandíbula hasta el oído. Ya cuando es de manera crónica, al haber desgastes dentales, se empieza a producir desgastes en la anatomía, muchas veces fracturas de las piezas dentales y sensibilidad generalizada. Los tratamientos se basan en dos etapas. La primera etapa, si es de manera no tan puntual, se maneja odontológicamente con analgésicos. Ya si es de manera crónica, lo podemos manejar con férulas para dormir en la noche, las cuales guían el movimiento, evitan el desgaste, y si es de manera más crónica, se maneja con relajantes musculares. Y en la segunda etapa se maneja con psicología.